5. Listening. Listen to the process for creating a bar of chocolate. At each stage in the process, the chocolate has a different name. Write these names in the correct order in the chart. Chocolate comes from the cacao tree, a tree that grows in the tropical rainforests of a number of countries, including Brazil, Indonesia, the Ivory Coast, and Ghana. The first step in turning cacao into chocolate candy is the harvesting of cacao pods. Unlike many modern crops, cacao pods must be harvested by hand instead of machine. After workers pluck each pod by hand, they open the pods with a long knife called a machete. Then the workers take out the cacao beans and throw away the husks. Workers place the beans in large piles and cover them with banana leaves. The beans are left there for about a week. During this time, the beans turn a deep, rich color, and the cocoa flavor and aroma develop. This process is called fermentation. After fermentation, the beans are scooped into sacks and shipped to chocolate manufacturers. Once the manufacturers receive a shipment of beans, they get down to the business of processing the cacao into chocolate. The manufacturing process involves many steps, including roasting the beans at extremely high temperatures, separating the shell from the inside of the bean, and getting rid of the shells. The broken bean bits that remain are called nibs. The nibs are then crushed up into a liquid called chocolate liquor. Manufacturers blend the liquor with milk and sugar. These ingredients are churned until they become a brown powder called crumb. Cacao butter is added to the crumb. This mixture becomes a thick liquid called chocolate paste. The paste is put into a machine that smooths it out. The liquid chocolate is then poured into molds. Finally, the chocolate cools down, is taken out of the mold, and becomes a chocolate bar. กระบวนการในการเริ่มต้นจนกระทั่งเป็นช็อกโกแลตบาร์นะครับลองทำดูนะครับเสร็จแล้วเช็คคำตอบนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ฟังใหม่อีกรอบก็ได้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ลองทำดูครับ1เป็นพอตนะครับบีนครับนิปลิเกอร์คลัมพาสต์ช็อกโกแลตบาร์การเรียกแต่ละอันนะครับต่อนะครับ pronunciation ครับ in 2 and 3 words verb นะครับเป็น 2 และ 3 words verb นะครับ stress is placed on the second word การออกเสียงจะเน้นหนักที่พยางค์2ครับพยางค์ที่2ก็คือ the first particle นะครับลองฟังแล้วฝึกดูครับ 6. Pronunciation. In 2 and 3-word verbs, the stress is placed on the second word, the first particle. Listen and practice. 1. Chocolate comes from the cacao tree. 2. Once they receive a shipment of beans, they get down to the business of processing the cacao into chocolate. 3. One of the steps in the manufacturing process involves getting rid of the shells. 4. Workers take out the cacao beans and throw away the husks. 5. The chocolate cools down, is taken out of the mold, and becomes a chocolate bar. ครับพยางค์2นะครับต่อนะครับ vocabulary building ครับ you see this word in reading
เจอแล้วนะในหน้า98 99นะครับ match the word with their meaning จับคู่กับความหมายนะครับ existence 4ครับ the presence of something in reality ครับ staple G ครับ a common or important item vendor ครับข้อ F ครับ someone who sells something boundary a situation in which someone doesn't know what to do ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ indicates something you let yourself have ever though it may be bad for you ยอมแม้ว่าจะไม่ดีกับเรานะครับ substitute something that you use to place of another thing substitute แทนที่ delectable ก็ A ครับ delicious ครับอร่อยครับ check your answer with a partner เช็คกับเพื่อนนะครับ you do not understand the meaning of word look it up in a dictionary ตัวไหนไม่เข้าใจหาจาก dictionary นะครับ reading ครับ for reading how do you think ice cream cone popsicle potato chip and chocolate chip cookies might have been invented ค้นพบขึ้นได้ยังไงนะครับลองมาดูครับอาหารการค้นพบอาหารพวกนี้นะครับดูเนื้อเรื่องและอ่านตามนะครับแล้วฟังไปด้วยครับ 8. Reading. Accidental food discoveries. Can you imagine a world without cool, creamy ice cream cones? Isn't it depressing to imagine life without chewy, delicious chocolate chip cookies? And who could get by without salty, addictive, crispy potato chips? Yet all these treats are fairly recent inventions that may never have come into existence if it weren't for lucky accidents. Have you ever enjoyed the cool refreshment of a popsicle on a hot summer day? If so, you have an 11-year-old boy named Frank Epperson to thank. One winter day in 1905, young Epperson was making soda pop by mixing powdered soda and water. He accidentally left the mixing bucket outside with the mixing stick in it overnight. That night, the temperature reached freezing. In the morning, Epperson discovered that the fruit-flavored liquid had frozen to the stick. Although he tried and liked his invention, it wasn't until 18 years later that it occurred to him to turn his invention into a business. Epperson's children referred to this treat made by their pop as a popsicle. That name stuck and eventually became the official name. Today, popsicles are enjoyed by millions of people around the world. But perhaps your dessert of choice on a hot day is an ice cream cone. If so, you should be glad for the unexpected event that brought two men together at the 1904 St. Louis World's Fair. An ice cream vendor named Charles Mencius was doing such booming business that he ran out of bowls to put the ice cream in. The vendor next to Mencius was a young Syrian immigrant named Ernest Hamwi. Hamwi was selling a Syrian treat called zalabia, a crisp, wafer-like pastry. Hamwi came up with a solution to Mencius's quandary. Hamwi rolled some of his warm pastry into a cone so that Mencius could put ice cream inside. In that instant, a favorite international hot weather treat was born. ไอศครีมแท่งกับไอศครีมโคนนะครับก็เกิดขึ้นมาโดยอุบัติเหตุนะครับ ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็
ค้นพบโดยบังเอิญนะครับโดยบังเอิญต่อนะครับแล้วครับคุกกี้ครับลองฟังดูนะครับ Of course, not everyone is a fan of frozen treats. Some prefer the indulgence of delicious fresh-baked goods like chocolate chip cookies. These people should be grateful for an accidental discovery made by an American housewife and inn owner in 1930. One day, Ruth Wakefield was making chocolate cookies when she realized that she had run out of baker's chocolate. Wakefield decided to substitute broken up pieces of a chocolate bar she had on hand. She assumed that the small pieces of chocolate would melt and mix into the batter. However, after taking the cookies out of the oven, Wakefield discovered that the chocolate hadn't melted. Instead, there were little chips of chocolate throughout the cookie. Much to Wakefield's delight, the chocolate chip cookie proved to be a great success with her family and guests. Wakefield sold the recipe to the chocolate company Nestle in exchange for a lifetime supply of chocolate chips. It wasn't long before the chocolate chip cookie became a world-famous treat. But if crunchy, salty treats like potato chips are your preference, then you owe a debt of gratitude to a cranky chef and a picky diner who lived over 150 years ago. On August 24th, 1853, George Crumb was working as a chef in a restaurant when he became frustrated with a customer. The customer had repeatedly sent back his French fries, complaining that they were too thick and soggy. Fed up, Crumb decided to teach him a lesson. Crumb sliced the potatoes as thinly as possible and fried them in grease. To Crumb's astonishment, the customer thought the chips were delectable. They became a regular item on the restaurant's menu and, in time, became a staple of the global fast food industry. Clearly, not all accidents are bad. Some have made our lives richer, sweeter, and tastier. นะครับคุกกี้ครับคุกกี้ช็อกโกแลตคุกกี้ช็อกโกแลตตอนแรกก็กะจะให้ละลายในคุกกี้แต่มันไม่ละลายครับกลายเป็นช็อกโกแลตชิพนะครับอันที่สองก็จะทำเฟรนช์ฟรายฮะทำโปเตโต้ชิพแต่ว่ามันหนาไปก็ไม่ลูกค้าไม่ชอบก็เลยปรากฏว่าอยากจะสั่งสอนก็เลยหั่นซะบางนะ จะแกล้งเขาปรากฏว่าลูกค้าชอบครับกลายเป็นการค้นพบนะครับต่อนะครับ after reading ครับตอบคำถาม5ข้อนะครับจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้นี้นะครับต้องตอบดูแล้วมาเช็คคำตอบนะครับคล้ายๆก็ถูกแล้วนะครับนักเรียนสามารถหยุด YouTube แล้วเช็คคำตอบของนักเรียนนะครับแล้วลองปรับดูครับหยุดแล้วลองปรับดูก็ได้นะครับคำตอบของนักเรียนการนี้ให้ใกล้เคียงกันก็ถูกแล้วนะครับต่อนะครับ discussion ครับ Have you ever had something you did by accident turn out to be a good thing เคยไหมครับเคยทำอะไรแล้วค้นพบโดยบังเอิญบ้างไหมครับกลายเป็นสิ่งดีไปก็ได้นะครับข้อ2 Work with a partner to think up a new dessert or snack tell classmates about it ลองกับเพื่อนนะครับลองคิดวิธีการหาของหวานหรือของกินเล่นนะครับแล้วลองมาอธิบายเพื่อนฟังนะครับ writing ครับเขียนเรียงความนะครับ about a memorable meal อาหารมื้อที่เราจดจำที่เคยกินมานะครับซึ่งมันพิเศษยังไงนะครับต่างจากกันยังไงลองเขียนดูที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะครับแล้วก็เป็นการเขียนนะครับนี่ครับ Make a goal ยูนิตที่10นะครับยูนิตที่10
ของนักเรียนชั้นม.5 นะครับเนื้อหาก็มีอยู่เท่านี้นะครับนั่นเลยครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับแชร์ให้ด้วยครับแชร์ทาง Facebook ก็ได้นะครับเพื่อที่เพื่อนของนักเรียนจะได้มาดู YouTube ของครูเยอะๆนะครับแล้วเราจะได้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับมีปัญหาอะไรก็มาเปิดดูได้ตลอดเวลาครับนะครับเจอกันใหม่ยูนิตหน้าครับสวัสดีครับ